traditionnel. Comme j'ai entendu la même musique irlandaise, alors ça s'appelle Irish Night et Gaelic. Ce nom me rappelle vivement en Bretagne celui de Douélan, petit port de pêche sur la côte de Cornouailles, presque mon village natal. Mais le Douélan d'Aran est un pub. C'était étonnant de voir un Douélan et un pub. Qui se situe presque à la sortie de Kilronan, la petite capitale, sur la route qui file vers Kilmurphy et les terres les plus lointaines de l'île. Entre le port et notre gîte, il faut avouer qu'il ne peut être mieux placé. Arrêt obligé avant notre dernière nuit sur l'île. D'autant que s'y donne chaque soir un petit concert d'Irish music, real and traditional Irish music. Oh, ce n'est pas un grand orchestre, encore moins des professionnels. 3 hommes, 2 anciens et un beaucoup plus jeune constituent ce groupe de musiciens apparemment improvisés. Le plus jeune, un grand blond cheveux longs, est un virtuose du violon fiddle. Les 2 autres jouent respectivement de l'accordéon diatonique et un tambourin, Irish version. L'un est assez maigre, le visage sec, les cheveux blancs et les yeux très bleus et le teint rose si commun à bien des gens d'Irlande. L'autre est petit, rond et disparaît sous sa casquette typique du lieu. Mais le spectacle n'est pas seulement celui de ces 3 hommes, visiblement ravis et qui apprécient de temps à autre une bonne rasade de Guinness, ces bières noires et épaisses bues avec lenteur et dévotion, d'un grand verre d'une contenance d'une pint, posé sur la table en face d'eux et bien sûr jamais vide. Le spectacle est surtout celui de leur musique. Aucun mot ne traduit l'envoûtement progressif de cette musique irlandaise traditionnelle, qui fait naître le plaisir et apporte un réel moment de bonheur. Peut-être même quelque chose de plus fort encore sur ces îles du bout du monde, là-bas au milieu de la mer, et au large de l'Ulster et rude Burren et des fières montagnes du Connemara. Ce qui est surprenant, à chaque fois qu'il commence un nouveau morceau, c'est que toute la noble assemblée qui emplit le pub se tait, presque religieusement. Puis, progressivement, chacun recommence à parler et à rire, et pour les non habitués comme moi-même, cela devient un peu difficile d'écouter. Pour autant, sans que ce soit au fond réellement gênant, tant il apparaît naturel que musique, conversation, rire et même cris participent ensemble à l'atmosphère un peu irréelle du pub. À un moment, une jeune fille reconnaît un air qui visiblement l'émeut. Elle se lève, s'approche des musiciens qui s'arrêtent alors de jouer. Elle se met aussitôt à chanter, accompagnée par le groupe qui reprend en musique sa composition. C'est une vieille chanson gaélique, belle et émouvante, qui apporta dans le silence de l'assemblée un réel supplément de plaisir. Si ce plaisir fut durable, le silence ne le fut pas, car les premières strophes entamées, l'assemblée, le plus naturellement du monde, se remet progressivement à rire, à parler, s'interpeller. Lorsque, à 1 mile plus loin, nous regagnâmes notre gîte, la nuit sur une route à peine éclairée était devenue sombre, très sombre, et en nous éloignant, nous avons longtemps entendu résonner la musique qui s'échappait du pub et qui, dans ses derniers accents et ses ultimes tonalités, rendait un peu magicienne ces terres océanes et ces nuits d'Irlande devenues, sur un chemin sans lumière et sous un ciel sans étoiles, aussi noir qu'un verre de Guinness.